Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP ninian. Maluk haree-na'in sira hotu, fila fali ha'u Hortensio Sanches atu introdús katak programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba preparasaun governu nian liuliu atu realiza Konferénsia Ministeriál Juventude Desportu CPLP ninian. Atu hatene kle'an kona-ba ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu mini Sentru Konvensaun Dili, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura ne'ebé hanesan mós koordenadór jerál ba iha jogu CPLP ninian, Señór Jorge Cristóvão. Lokraik di'ak i benvindu mai iha estúdiu mini ida-ne'e, Exelénsia. Lokraik di'ak, obrigadu ba Ajénsia Tatoli ne'ebé maka akompaña hodi partilla nafatin informasoens ne'ebé maka ita prepara ba eventu jogu CPLP, no mós Konferénsia da Ministru Juventude Desportu CPLP nian. Di'ak, Exelénsia, hanesan ohin tópiku ita ko'alia kona-ba governu nia preparasaun ba iha Konferénsia Ministeriál Juventude Desportu nian. Mais ou menus ita bele relata mós kona-ba sekuénsia saida de'it mak durante ne'e ita sei halo iha Konferénsia Ministériu Juventude Desportu CPLP nian iha dia 27 agora ne'e. Di'ak, obrigadu, dala ida tan. Kona-ba sekuénsia ba Konferénsia da Juventude Desportu CPLP nian, hanesan ita hatene katak iha loron rua liubá ita iha ona reuniaun do juventude. Husi Konferénsia dos Ministros da Juventude CPLP ne'ebé maka iha Komisaun Juventude no Komisaun Desportu. Husi komisaun rua ne'e konstitui husi diretór nasionál no diretór jerál sira hodi diskute kestaun tékniku ne'ebé maka atu hodi ba Konferénsia dos Ministros. Tanba ne'e maka nia sekuénsia la'o tiha ona husi dia 24, Komisaun Juventude sira komesa diskute ona asuntu saida maka atu hodi sa'e ba iha Konferénsia dos Ministros. Ohin loron mós hanesan, kontinua nafatin, sira ko'alia kona-ba desportu nian. Ohin mós Komisaun Desportu nian ne'ebé maka hanesan ohin hatete, konstitui husi diretór nasionál no diretór jerál área desportu nian husi país ne'ebé maka hola parte iha ita-nia eventu tinan ida-ne'e. Sira hahú diskute ona i sira agora elabora planu sira-ne'e hodi dia 27 agora iha Konferénsia dos Ministros. Exelénsia, mais ou menus iha konferénsia ne'e rasik, ita sei diskute liu kona-ba saida no liuliu Timor-Leste rasik, ita sei aprezenta saida mak iha konferénsia ne'e rasik? Di'ak, iha konferénsia ne'e pontus prinsipál ida mak atu aborda polítika ba juventude desportu nian. Ne'ebé maka iha ne'ebá, hanesan ohin hatete, teknikamente Komisaun Juventude, Desportu diskute ona. Hodi diskute ona iha Konferénsia do Ministru atu aborda kestaun juventude desportu no parte ida maka atu diskute atu rekomenda ba Komisaun Téknika de Apoiu sira sobre frekuénsia ka sekuénsia ba atividade desportu ne'ebé maka realiza ona atu nune'e tinan rua tuirmai sé maka atu sai fali uma-na'in ba iha konferénsia no atividade ba 13º Jogu CPLP nian, hodi aborda, hodi rekomenda sujestoens balu Timor nian nu'udar uma-na'in. Iha pontus ida seluk maka ita atu diskute, ita atu haree Timor nia preparasaun durante sai uma-na'in. Atu halo avaliasaun iha Konferénsia dos Ministros, hodi haree kestoens ne'ebé maka durante la'o husi abertura to'o mai iha enserramentu. Pontu sira-ne'e mak importante atu diskute iha Konferénsia dos Ministros. Hanesan ohin hatete ona katak komisaun sira ne'ebé maka kompostu husi diretór nasionál, diretór jerál sira diskute hodi prepara ona atu rekomenda ba Konferénsia dos Ministros hodi diskute atu foti medida ka foti desizaun ida atu nune'e iha Konferénsia dos Ministros atu hasai rezolusaun ida ba rezultadu husi Konferénsia dos Ministros atu nune'e tinan rua tuirmai, sé maka atu sai uma-na'in, ita husi rezolusaun ida-ne'e sai hanesan giaun ida, sai hanesan matadalan ida atu kontinua ba konferénsia sira tuirmai ne'e. Signifika katak, Exelénsia, iha konferénsia ne'e atu deside mós katak tinan rua mai ne'e jogu CPLP sei hala'o fali iha nasaun ne'ebé. Sin. Agora ita seidauk hatene tuir loloos ne'e ita entrega ba Brazil, maibé Brazil la marka prezensa, ita sei iha diskusaun foun oinsá? Sin, tuir loloos ne'e agora Depois de Timor-Leste, ita sei entrega fila fali ba Brazíl. Mas ita hotu hatene, Brazíl la hola parte iha konferénsia ida-ne'e, i Brazíl mós la fó, la autoriza nia diplomata sira hodi partisipa iha atividade ba jogu no atividade ba konferénsia CPLP ne'e. Tanba ida-ne'e maka iha Konferénsia dos Ministros agora sei diskute mós kestaun ida-ne'e. Ita atu entrega fila fali ba sé maka atu sai uma-na'in iha 2027. Exelénsia, mais ou menus, husi até agora, ministru sira husi nasaun CPLP ne'e hira maka agora to'o ona mai Timor-Leste, no hira mak seidauk, ita bele atualiza mós ida-ne'e atu partisipa iha konferénsia ministeriál ba Juventude Desportu CPLP nian. Obrigadu. Hanesan ita hatene katak atividade desportu iha país neen, inklui Timor-Leste. Angola, Cabo Verde, São Tomé, Mozambique, Portugal no Timor-Leste. Husi país ne'ebé maka partisipa nia ministru sira mai hotu, Mozambique maka señór Ministru Juventude Desportu la konsege mai, mas nia reprezenta husi embaixadór Mozambique nian iha Indonézia, ne'ebé mós mai Timor, maibé nia rezidénsia Timor-Leste, nia mak sei hola parte iha konferénsia, nia hetan delegasoens do señór ministru atu diskute asuntu sira ne'ebé mak sei diskute iha Konferénsia dos Ministros. Sira agora iha ne'e hotu ona, sira na'in-haat seluk to'o iha horiseik, ida São Tomé mak foin to'o ohin, agora sira iha ne'e i prepara, orsida ita sei jantar de amizade ida ho sira hotu, aban ita sei enserra ita-nia jogu futeból. Depois de bainrua ita sei iha Konferénsia dos Ministros hodi diskute asuntu ne'ebé mak ohin ha'u sita ona. Mais ou menus, Konferénsia dos Ministros ne'e ita sei hala'o loron hira? Konferénsia dos Ministros ita sei hala'o loron ida de'it. Alende ne'e ita hakat kedas ba iha konferénsia ba juventude sira-nian ne'e? Tuir ita-nia sekuénsia atividade ne'ebé mak ita halo, tuir loos iha konferénsia ba juventude. Ne'ebé mak iha konferénsia juventude ne'e entre joven ho joven sira mak atu ko'alia ba malu. Maibé tuir manuál ka giaun ida husi CPLP nian, mínimu ba país haat partisipa mak ita bele halo konferénsia ka atividade sobre asuntu ne'ebé mak ita atu mensiona. Maibé to'o depois de ita akompaña iha Fórum Juventude ne'e la konsege preenxe kuota ida ne'ebé mak ita halo, tanba ne'e maka ita la konsege diskute asuntu joven sira, entre joven ho joven atu diskute asuntu sira-nian. Normalmente ba konferénsia ka Fórum Juventude ne'e, joven sira ne'ebé mak kompostu husi Konsellu Juventude Nasionál. Ita-nian karik CNJ, nia maka sei reprezenta. País sira ne'ebé maka atu mai, mas nia reprezenta nia CNJ husi país ida. Mas tanba kestaun balu, nasaun sira ita labele preenxe kuota ba diskute Fórum Juventude nian, tanba ne'e maka Fórum Juventude ita la konsege realiza iha ita-nia atividade ne'e. Di'ak, Exelénsia, ha'u fila fali tan ba kotuk, hanesan ohin ita temi ona, Brazíl rasik la autoriza nia diplomata sira, la autoriza nia membru ruma mai partisipa. Karik iha konferénsia ida-ne'e ita mós sei diskute mós kona-ba kestaun ida-ne'e? Kestaun ida-ne'e agora ita sei haree liu ba kestaun juventude desportu nian. Kuandu kestaun ida kona-ba Brazíl nia partisipasaun ne'e, ne'e iha simeira sira prezidénsia nian mak bele haree kestaun ida-ne'e atu diskute. Ya, Exelénsia, ita haree katak ita hala'o jogu CPLP ne'e durante agora loron neen ona, horisehik mós ami halo entrevista ho ministru husi desportu husi Angola ninian, apresia tebes ba Timor-Leste nia preparasaun no fó parabéns ba ita tanba ita organiza ho di'ak, mais ou menus, oinsá husi parte governu. Primeiru, ha'u hakarak agradese ba ita-nia populasaun tomak, liuliu juventude sira ne'ebé maka partisipa ativu, sira-nia kontribuisaun ba hametin pás, estabilidade, ida-ne'e maka importante. Atu dehan preparasaun di'ak ka la di'ak, ema nia observasaun ida-ne'e ita agradese. Hanesan governu agradese tebes ba hotu-hotu nia partisipasaun, kolaborasaun hosi entidade hotu. Di'ak, Exelénsia, obrigadu barak ba ita-nia tempu bele mai ona iha estúdiu mini ida-ne'e atu bele relata kona-ba prosesu sira jogu nian no mós kona-ba sekuénsia ba iha konferénsia ministeriál juventude desportu nian ba públiku. Obrigadu. Obrigadu. Dala ida tan agradese ba Ajénsia Tatoli ne'ebé maka konvida atu mai partilla informasaun hotu, liuliu sobre ba Konferénsia dos Ministros ne'ebé maka sei realiza iha dia 27. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak entrevista eskluzivu badak ne'ebé ami halo ona ho Sekretáriu Estadu Arte no Kultura ne'ebé hanesan mós koordenadór jerál ba iha Jogu Desportiva CPLP ba dala 12 iha Timor-Leste. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus. Obrigadu. Obrigadu.